Kenapa si kecil tidurnya ngorok dan nafasnya bau? Hati-hati kalau si kecil ngorok dan nafasnya bau, bisa jadi ada masalah amandel. Soalnya amandel yang besar bisa menghalangi atau mempersempit saluran nafas dan akhirnya bikin tidur ngorok. Lalu amandel yang meradang atau ada celah dalam bisa menjadi tempat favorit bagi bakteri untuk berkembang. Bakteri inilah yang bikin nafas jadi bau. Kalau si kecil mengalami ciri-ciri tersebut, Bunda nggak perlu khawatir karena madu gumandel bisa membantu meredakan masalah amandel sehingga ngorok dan bau mulut juga reda. Gumandel aman diminum sejak usia 2 tahun dan bersertifikat BPOM. Yuk beli madu gumandel sekarang, bisa langsung di sini.